Cɛ bi jɛn ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ lat ɛn ɛ message. Min lɛ rɔɔdɛ jɛn ɛn kä yɛn Nuɔrɛ diaal ni te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Inɛ yaŋ lift yɛn nɛy ti 40 yaŋ lift ti min lɛ rɔɔdɛ jɛn ɛn. Jubɛ ci Salva Kiir cɛ jiɛɛn kä Jubɛ cɛ vice president ni kɛ diaal. Cɛ kɛ jiök wä rɔ kä Jubɛ ka yɛ raar. Thil kä kɛ Jubɛ vice president ni ca rɔ ci kɛ jiɛɛn kɛn diaal. Ɛn ɣöö nɛnɛ tëë mi go̱o̱ri kɛ ɣöö ba lɛt kä nɛy ti kɔn in ca yiɛn including Gat Macar. Lat kɛ jɛ kɛn dee lɛl in wäärä. Lat kɛ jɛ kɛn dee lɛl in wäärä. But ŋäcni jɛ gɔaa ci ŋän ɛ cuɔr 100%, but ɛ ŋän 50% kɛ 60%. Ji̱n ram mi ti kɛ information mi gɔaa go̱o̱rɛ ɣöö bi rɔɔdu thiek kɛ gua̱a̱ information ɛ. Tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ mi go̱o̱r kɛ ba lɛt ga̱rä kɔn ti detainees ɛn walɛ mɛ. Ca talimat ca kɛ yuɔr piny jiam ni kɛ piny. Kä ɣöö mi thilɛ Kiir wi̱c ba ga̱rä ba kɛ lɛt kä duɔ̱ɔ̱r. Wurin cual gua̱ndi̱t ni Gat Macar kɛ wurin kɛ gaat diaal ya yiɛn go̱o̱r kɛ ɣöö diɛ kɛ lɛt kä duɔ̱ɔ̱r ɛn wäärä. Lar ni yɛ message mi wiaa tharɛ nyɔk kɛ go̱o̱r. Go̱o̱r ɛ tharɛ kɛ ɣöö bia ŋäcni ala den tuaŋ ni jiö mi cɛ tuɔɔŋ walɛ mɛ kɛ run kɛ mɔ lazim pay mɛ tëë mi lial kɛ thi̱n ɛ Gat Buɔɔr. Lɛl ɛ Gat Buɔɔr, lɛl ɛ Makuei Lueth, lap Gat Buɔɔr, ɛ kɛ lial jɛ kɛn kɛ ɣöö mi thil kɛ Kiir kɛ te Kiir thi̱n, ba kulɛ ciɛ te Kiir jɔɔr, ba kulɛ ciɛ lial jɛ thil kɛ Kiir wi̱c, kä thil kɛ vice president ni wi̱c, ba kulɛ ciɛ mi lial kɛ ni jɛ kuec, ba wä kuec ni ya lɛl ɛ kɛn. Ba wee ca wä moc hujum kuec kɛ ni kɔn ca wä lɛl ɛ kɛn. Ca Gat Macar moc hujum ciɛn ca detainees ca kɛ moc hujum, kɛ wä ma kamɛ cɛ jäny, and then ca lɛl te Kiir te jɔɔr. Bi Kiir ba bi wee ŋän cɛ te thi̱n mëë jɛ yɛ kɛ ni yar wä ca ŋä moc hujum ɛ kɛn, ni ti yieth wi̱c, and then ca hujum ca lɛl, and then ca nɛy tɔ tarar cɛ te thi̱n, cɛ te wi̱c. Ɛ plan lɛl ɛn ɔŋ Kiir. Bɛ wee ŋän cɛ te wi̱c. Tuɔɔkɛ ŋän cɛ te wi̱c ɛ jiɛn wi̱c. Bɛ blame bɛ wä kam nɛy ti kɔn te wi̱c. Lap ji̱ security kɔn te wi̱c. Bi ji̱ security nyɔk wee kɔn kui̱c nɛy ɛ. Kui̱c nɛy mi ci Gat Macar kɛnɛ nɛy kɛ yɛ kɛ nä kui̱c nɛy ɛ. Mi ci na lɔ nä jɔwda kui̱c nɛy ɛ. Kä kɔn mɛn ji̱ kɔn ji̱ security kɔ ŋäc. Bɛ ku la bɛ bi te kam mɔ. Bɛ te dee kam mɔ. Ca gua̱n ɛ ŋäc. Thaban ɛ jɛn kuäär yes, but go̱o̱r kɛ duɔ̱p ɛ te dɛy dɛy, ca gua̱n ɛ ca yɛ ŋäc. Cä jiön ɛ yɛ ca nä. Lakin tëë mi go̱o̱r kɛ ba lɛr kä jɛ. Cä jiön ɛ yɛ Gat Macar kɛnɛ group dɛ ca kɛ nɛn, te jiön tëë mi go̱o̱r ba lɛr kɛ wäärä kɛnɛ run kɛ muɔlɛ. Ɛn juɔmɛ kɛɛliw, mi ti kä Jubɛ kɛ ti kä America kɛ ji̱ ran a i̱ ɣöö, ɛ yɛn kua̱r a i̱ ɣöö kueŋ ɛ rɔ piny, kä ɣöö malum ɛ cɛ la̱r yɛ mɛ, go̱o̱rɛ jɛ. Kueŋ ɛ rɔɔdun piny, malum ɛ cɛ la̱r yɛ mɛ yɛn ji̱ a i̱ ɣöö kɛ yɛn nɛy ti kɔn in gaat Nuɔ̱ɔ̱rä, tɔ̱tɔ̱ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä, malum ɛ cɛ la̱r yɛ mɛ go̱o̱rɛ jɛ. Ma ji̱ raan Nuɔ̱ɔ̱rä, gaat Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ te kä Jubɛ, kä ŋäth Nuɔ̱ɔ̱rä, go̱o̱rɛ ɣöö gaat Nuɔ̱ɔ̱rä go̱o̱r kɛ näkdiɛn, gaat Nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn in ca yiɛn, go̱o̱r kɛ bakɛ lär kä duɔ̱ɔ̱r. So please, my brother and my sister, naŋɛ ti gaat Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ tetdun. Ca ruac jɛ ŋä raan a i̱ ɣöö mi la ni nyin a i̱ ɣöö te nyin a bap la ni kɛ nɔw. Ca bap la ni nyin a i̱ ɣöö bap a jiön i̱ yɛ gaat kɔn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä go̱o̱r kɛ bakɛ lär kä duɔ̱ɔ̱r kä Jubɛ. Ɛ maluma amniya, kä maluma kä ji̱ security. Te wi̱c yɛn kɛ ji̱ MI kɛnɛ ji̱ national security. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn in go̱o̱r kɛ tiger kɛn kɔn in go̱o̱r kɛ bi gum kɛ amniya mɔmɔ. Ca kɛ gäy ɛ luk, ci luk cɛ buɔ̱m. Ca gäy wä gat tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ca nɛn ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ci duɔth ni wä garä kua bi ri kuɔ̱m kɛ kɛ bɛcɛ, kɛ cakɛ kum kɛ bɛcɛ. Ɛn täädi mɛ, na Puɔt Kaŋni, ɛn garä kɔn diaal, tekɛ kɛ dangerous. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn Nuɔrä, kä ciarɛ jɛ malum ciarɛ kɛ piny ni kun diaal, kä ŋa̱cɛ jɛ wunɛ mi wee tuɔɔk run kɛnɛ muɔlɛ, cia bi wee ka kɔ kɔ liŋ. Lar ni yɛ mɛ bi tuɔɔk, cäŋ cɛ tuɔɔk juɔɔm mɛ bɛ tuɔɔk juɔɔm, mi mɛ cɛ tuɔɔk walɛ mɛ bɛ tuɔɔk run. Yɛn ji̱ a, yɛn nɛy ti kɔn in tɔ, yɛn ji̱ a i̱ ɣöö kɛ White Army. Ruɔl rɔ guäth kɛɛl kɛ ɣöö bia tekɛ stand by, kɛ riɛk bi tuɔɔk gaat manɛ kɔn, kä bi tuɔɔk gaat kɔn tɔ gaat Nuɔrä mɔ. Riɛk lar kɛ ja̱ŋɔ, riɛk rɔkä, banɛ jɛ guic. Guɛy ni jɛ kɛ nyin kɔn kɔn diaal, nɛnɛ cɛ go̱r kɛ ram kɛɛl, ji̱n ciek, ji̱n nyal, ji̱n dhɔl, ti kä Jubɛ, please niɛndu, a jɛ dak. Ni da̱rä wä ti, tɛmɛ nɛ wäärä mɛ wä mɛ nɛ run kɛ muɔlɛ, niɛndu jɛ la dak. Mi jɛ yikɛ Nuɔrä mɛ te kä Jubɛ, niɛndu jɛ la dak. La go̱rɛ ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ, kɛ ɣöö tɛmɛ go̱r kɛ ɣöö ba la̱t. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ buɔɔr, nɛn lɛr ja̱a̱ŋ buɔɔr cɛ, ci ja̱a̱ŋ bar kɛ dhɛl ba manɛ rɔ thi̱n ba lɛr ja̱a̱ŋ buɔɔr. Nɛn lɛr ja̱a̱ŋ buɔɔr, nɛ ma kuɛ luɛth na ti kɛn ca rɔ moc ta̱a̱ min tääna kä Numili, ɛ kɛn cäŋ ci Nuɔrä ben thi̱n mɛ dee kɛ cop. Ɛ kɛn ca Nuɔrä ca gaŋ Nuɔrä tuɔɔkiɛn, ca Nuɔrä ca kɛ moc nath ma bo̱o̱th dhɔlä ti ba na gaŋ däär mi cäŋ ca kɛ naŋ ka Nuɔrä kä Jubɛ bi yiëth ni kɛ Nuɔrä kä rɔɔdiɛn ca ŋa̱c ɛ kɛn kä cikɛ make sure kä Bentiu bä ɛn wä Bentiu ca käp ɛ kɛn. Ca ga Nuɔr kɔn tekɛ Bentiu ca kɛ moc kɛ ni ti bi yiëth kɛ kɛ ti ca rial ɛ kɛ. A jɛ nan kual bun nɛ moc kɛ tɛɛr cuɔ̱ŋ moc kɛ jɛ ragaw ko bɛ tem ba lɛ kɛ garä. Mi moc kɛ nɛ tɛɛr cuɔ̱ŋ ba moc recruit ɛ kumɛ. Wä mɔ bä la kɛ duɔr garä mi wi̱n na wä cieŋ ŋɛny na bi Nuɔrä yiëth kärɔ̱diɛn. Ba garä ba kɛ näk kä bi Nuɔrä ku yiëth kärɔ̱diɛn. A jɛ ni ca lɛl kɛn nɔ. So yɛn ga Nuɔrä ti kɔn tiakä lɔc Nuɔrä. Cuɔrɛ nin niɛn ɛ kɛ go̱r malumɛ kä mɛ cä la riɛmɛ ɣöö garä go̱r kɛ ɣöö ba kɛ lär kä duɔ̱ɔ̱r. Tɛn wä la thi̱n kɛnɛ run kɛ muɔlä. A jɛn jiɛc kɛ Kiir wi̱c. Kä jɛn jiɛc kɛ vice president diaal wi̱c. Ci Taban jiɛn cä ŋi̱i̱c kɔn ɛn gua̱n nyɔt mi nan cual Taban cɛ jiɛn cä ŋi̱i̱c kɛ nyɔt dɛ ŋäc mi lɛ ŋa̱c kɛ mi la̱t kɛ rɔ diaal a gua̱th ram rɔ ram rɔ gua̱th. Ca rɔ gua̱th ŋa tin di̱t ti kɔn dee kulɛ moc bi lem cɛ kɛl dee wä tɛmɛ ŋäc kɛnɛ ca rɔ gua̱th bikɛ wä tɛnɛ jɔɔr thim ŋäc nɛ yɛ. Bikɛ wee nɔni ci tuɔɔk cakɔ te thi̱n. Ɛ kɛn pɛl ɛ kɛn lar jɛ kɛn pɛl ba kulɛ wee tuɔɔk ta jɔɔr. Kac kɛnɛ nɛnɛ plan mi a lɛl ɛ kɛn wä gaat nuɔ̱ɔ̱t ti kɔn in ca yiɛn ɛ ba kɛ lɛr kä duɔɔr. Kac kɛnɛ ɛn ram mi ci buɔt ci ka̱r raar rɛy mɛ kɛlɛ kä mɛmɛ tɛɛ thi̱n. Ɛn ɛ vice president ɛn Taban Dɛŋ ti kɛ te thi̱n. Ɛn ŋa ti kɛ te thi̱n nɛnɛ cakɔ jɛ bi päl kɔn nuɔ̱ɔ̱r mirɛ jɛ lɛl bɛ. Ca muc ni yɛ threat. Na kɛ ŋa nuɔrä. Kä ciɛ wä lat jɛ ŋä ran a iwä lat jɛ ŋän ŋa nuɔrä. Mɛrɛ kɛ na bɛ ŋa nuɔrä. Mɛ ci ɣɔw thi ma kam ba lɛ ni jɛ ma kam mɛ jɛ mɛrɛ kɛ na ŋa nuɔrä bɛ. Wia mɔc kɛ wä jum yɛn jam buɔr wia kɛ. Jɛ nɔn tɛ thin Riek Machar wia kɛ jɛ wia na jɛ. Jɛ nɔn thin kaŋ wurin cual Puɔt Kaŋ wia na jɛ. Jɛ nɔn thin Duɔp Lam wia na jɛ. Kɛnɛ thi̱n ŋa̱rä wiaa nakɛ. Kä tɔn tekɛ tëëdun nakɛ. Bia kulɛ ŋa̱c nɛnɛ. Bia kulɛ ŋa̱c nɛ cɛ bi cɛ kɛ duŋ ga̱a̱c tut. Jɛ la jiök kɛ yiëë dhɔl nɛnɛ ci nɛ bi thop cɛ kɛ duŋ ga̱a̱c tut. Na jɛ. Na jɛ ŋa̱r Machar. Na jɛ ɛn Puɔt Kaŋ. Na ɛ wur in cua lɛ ŋa ɛn gat ti diaal kɔn ca yiɛ nakɛ. Ɛmɛnɛ ŋuan ti kɔn ca yiɛ nakɛ. Ɛmɛnɛ gat nan te jɛr mi la dor generator nakɛ. And then bia kulɛ ŋa̱c ɛ nuɔr. Cäŋ nɛn wä te yɛn kua̱r recruit tɔ. Yɛn wä ri kua̱r lɛ kueŋ bia recruit kɛ ŋuan mɔny tuil tɔ. Tɔ kual recruit ŋuan mɔny tuil tɔ nɛ yɛn. Bia ŋa yɛn jaŋ ɛ wä cia rɔ ka yɛn jaŋ buɔɔr. Ko nɛn tɛ wi̱i̱ ma kuɛ lueth kɛnɛ plan ni jaŋ buɔɔr titi. Lɛla jɛ jaŋ buɔɔr. Ko kɛn ca lɛlɛ open. Kɛn ca lɛlɛ open. Ko ba ka lɛl kä duɔ̱ɔ̱r ca lɛlɛ open. Ɛ ɣöö garä ɛ bakɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r ca lɛlɛ open. Lo̱k kɛ ɣöö kɛn dee lɛl wäärä mɛ kɛ dee lɛl ruɔ̱ŋ kɛ dee lɛl muɔlä. But ci nɛ secret ci nɛ jɛ lɛlɛ jɛ ja̱a̱m buɔɔr lɛlɛ jɛ. Ma kuey luɛth lɛlɛ jɛ. Ma kuey yɛn ɛ Kuɔl Manyaŋ na kɛ garä. Mëë cia na puɔ̱nydɛ gaa tur yuɛ tëëdi. Wä gaa tur diɛn yuɛ jɔɔy. Ku cuɔ dɛŋ cuɛ jɔɔy. Mëë ya cuɔ dɛŋ bä nyɔn kɛ näk ci ŋa̱r rɔ nyɔk kɛ jɔɔy. Nyuɔn tɛ thi̱n. Mëë yi nyuɔn li̱w ci Riek Machar bä ben. Kɔn nuɔ̱ɔ̱rä ci kɔn i̱di thil leader cakɔ la liep kɔn ni ɣöö ram ɛmɛ mi ci li̱w ba ku thuɔ̱ɔ̱n ni ɣöö ka yɛnɛ. Mi wiaa kä ɣöö na ŋa̱rä bi Riek Machar diɛn gat mi leny Riek Machar kɛ jiɛ bɛ jɔɔy. Mark my word. Wiaa kä ɣöö na ŋa̱rä bi ram mi leny kɛn garä yɛn ja̱a̱ŋ yɛn ja̱a̱ŋ buɔɔr. Mi bia kɛn a garä bi garä tiɔɔkiɛn leny garä bikɛ jɔɔy. Mark my word. Leadership nuɔ̱t na kɛ lany kuäär la guɛy leadership nuɔ̱t ɛ thilɛ na. A guɛy ni ni rɔɔdiɛn. Guɛy kɔ ni rɔ kɔ nuɔ̱t. Cakɔ cɛ kɛ yɛ. Tla riŋ ram ɛ ŋɛn kuäär ŋɛn kuäär cakɔ cɛ kɛ yɛ kɔn la gueny kɔrɔda. Mark my word kɔn gueny kɔrɔda. It's not a joke. Kɔn ci la go̱r min la yes takɔ kɛ cam jiɛ yes biakɛ kɔ biakɛ muc kɛ yio̱w biakɛ jiɛ wɛ nyiɛnyɛ bat cia la luaŋɛ. Cia ɣɔn medan. Cia ɣɔn ka nyanyɛ tu cuɛ teri kar wä thany ni mal ka nyanyɛ tu. Mëë cia ɣɔn ka nyanyɛ tu nɛ rɛy mëë di̱i̱t an tia thi̱n mëë te dee nuɔ̱ɔ̱r kɛ yɛ kɛɛl kɛɛliw. Ɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛɛliw te yɛ kɛɛl na gat ruɔth ma̱a̱c na nath ko̱ nyuɔ̱ɔ̱n tekɛ kɛɛl kɛ yɛ. Kä rɛy yɛ nyan. Ni kɛn SPLA di̱i̱t an kɛn ɛ nyan. SPLA cɛ mar ma nubä nä. Cɛ ka mar ma ja̱a̱ŋ. Ma kɛn Juu diaal Nuba in tekɛ thi̱n including Sudan diaal tekɛ thi̱n kärɛ yɛ nyan. Kä ŋuan bia mal thany. Kä Nuɔ̱ɔ̱r tekɛ yɛ kɛɛl. Ci dee kulɛ ɛmɛ thi kɔn Nuba ni mɛn kɔn ji̱ kan tukɛ ram ya nuni Uganda kɔn Nuba ni cia ka badalu kɛ Uganda ŋäcnɛ yɛ. Nuba ni cia badalu kɛ Uganda kɔn ko̱r rɛ nhial ko̱r ni rɛ nhial ca ŋa̱c wi̱c muɔ̱n kɛ liw yɛ la buɔ̱n ilɔɔrɛ na kɛ ŋa̱rä. Na kɛ banɛ ŋal gɔw. Makuei Lueth liŋɛ message dä mɛmɛ naŋɛ noŋɛ jɛ yɛn cɔ nyin Makuei Lueth kɛ yɛn gua̱n thunä Makuei Lueth. Ti kɔn inya Makuei Lueth kuɛn kɛ nyaadun noŋɛ jɛ kɛ message mɛ kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ. Larɛ kɛ ca larɛ Gattuaŋ. Lɛlɛ jɛ. Palä Garɛ Warap. Palä Garɛ Warap kɛn ca rɔ gel kɛ border ɛ ca ra no̱o̱ŋ ɛ ca ŋuɛn no̱o̱ŋ kɛ ba do̱ kulat kɛ ba na gaŋ ɛ ŋuɛn thilɛ ŋu. Nɛ ŋuɛn mi wɛl la nɛ run nɛ ŋuɛn bia kui̱ yɛ wä ŋuɛn. Nɛ ŋuɛn many tuil na mi wɛl la nɛnɛ nɛnɛ jɛ ciɛrɛ mɛ tɛy yɛ kɛl nɛ ŋuɛn bia kui̱ yɛ wä ŋuɛn. Ɛ ŋuɛn many tuil nan mi wɛl ka lan ti bia kui̱ yɛ wä ŋuɛn many tuil. Tut kɛw nan ti kɛl mi wɛl ka la bia kui̱ yɛ tut kɛw. Mark my word. Yɛn jaŋ cia nuɔrɛ cia ŋäc. Ruac ni yɛ lɔrɛ. Lɛlɛ jɛ. Lɛlɛ jɛ bia thok dɛ kulɛ nɛn. Rum bia nɛn ca kɔ la dɛn tuaŋ thaak ja̱ŋ nuɔr ŋa̱c thuk nuɔr ja̱ŋ ŋa̱c thuk nuɔr. Ba la riak la cä muni yɛ threat. Cä jiön yɛn cuɔr yɛn ba mɛ lɛl ba mɛ di lɛl. Jiön yɛn i̱ di kɔn kuɛl guiy ni kɛ. Ciɛ nɛ kɛ nɛ kun ti kɔn guiy ciɛ wä nɛ ba nuɔr nɛ kɛn. Kɛ nɛ kɔn ba kɔn nɛ kɛn. Mark my word. Lɛl jɛ nɛ. Ko mɛr kɛ yɛ ɛ lɛl jɛ mɛr ɛ lɛl bɛ. Mɛr kɛ yɛ nɛ diɔk nɛ ŋuan lɛl jɛ mɛr ɛ lɛl bɛ. That's my warning. Yɛ warning kä jiɔni lɛl jɛ. Kä ca mɔni yɛ threat jiɔni yɛ lɛl jɛ. Ŋän ba ra yɛ nuɔrä yɛn i̱ yabä ni yɛn i̱ jɛn bä kɛl wi̱i̱ dhiec yɛ ti cia ben ti. Larä ni yɛ ɣöö jɛn ɛ kɛ mial lɛ rɔɔdɛ ni ciarɛ jɛn video mɛ tɛɛ mä lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ. Ciarɛ jɛn video mä kär tuɔɔk wäärä mɛ bɛ tuɔɔk run mä kär tuɔɔk run bɛ tuɔɔk muɔlä. Ɛ mɛ min juɔk mɛ kɛɛliw tanɛ kɛ stand by kɔn nuɔrä wä tɛm bi tuɔɔk. Ai wä gua̱n diaal tiath thiri arɔ kɛ tiath kɛ stand by. Ga nuɔrä kɔn tiath thiri arɔ gua̱n tiath thiri arɔ kɛ stand by. Ti kä America mɛ ti kä Australia ti ni kä. Ci bänä mɛ bi kɔn cɔl kɔn diaal mɛ banɛ wä piny cɛ kɛ duŋ gaat Israel. Nɛnɛ banɛ lɛl cɛ kɛ duŋ gaat Israel. Nɛnɛ banɛ lɛl ci duŋ gaat Israel. Gaat Israel mëë cikɛ te ko̱r mëë dan kɛ jalap ni diaal mëë ca ŋa̱c bikɛ nyin kɛ jalap ni wee muɔ̱ɔ̱n diaal. Gaat Israel cuɔ kɔt kä Europe. Cuɔ kɔt kä America mɛ. Cuɔ kɔt kä South America. Ɛn gaat cuɔ päl ni duaak mi jal luäŋ. Gaat Israel diaal cuɔ kɛ wä. Ko̱r dan ni wa tɛr kɛ 7 day mëë kɛ 6 day ko̱r dan ni ba tɛr kɛn a ba Arab ni diaal joc. Wa tɛr kɛn nɛy ti kɔn ba raar ciɛt nɛy ti kɔn ti nɛy kɔn ti wi̱i̱ kui̱ kɛ dee kɛ joc jalap ni. But wee tɛr nɛy ti kɔn ba raar. Ti ca lo̱c Israel ba thil mi cu ram la jiɛc kɛ puɔ̱nydɛ. An tääri bia cäp nɛnɛ. Roon kɛnɛ muɔlä. Mark my word. Liɛŋɛ jɛ kɔ a lar yɛmɛ. A cäŋ a nuäär, cäŋ a nya nuäärä bia nɛ nuur naŋ a mac. Ni nya nuäärä bia nɛ ruur naŋ a mac. Lɛlɛ jɛ. Ŋa kɛ ŋa nuäärä. Ciɛ wun nɛ ɛ Riek Machar ka nuäärä. Ɛn wun cɔal ɛ Put Kaŋ ka nuäärä. Ɛ wun cɔal ɛ Duɔp Lam ka nuäärä. Ɛn ɛ diaal ɛ kɔn cia yiɛn kɛ gaa nuäärä. Lɛlɛ jɛ. Banɛ wä guäth wanɛ thi̱n ɔ. Mark my word, nɛnɛ bia lɛl cärɛ kɛ mɔŋ, cärɛ ŋar, cärɛ mi ciakä silimu garɛ ca America dɔŋ ti kɔn, ɛ wala ɛ ca kɛ control na diaal, na diaal ɛ ca kɛ luäŋ, ɛ lɛl ni jɛ nɛnɛ, ba mɛn ɛ rol gar kuɔth ni wala lɛl nɛ ni jɛ, ca na control ca kɔn kui̱ ga, kui̱ ji̱ kä mi a control lɛl jɛ America ni jɛ. Ka cap ka control kɛn manɛ ca America mɛ lɛl ni jɛ. Bia kɔ nɛn. Lɛl jɛ. Lia kɛl. Jɛ lar yɛn jaŋ. Jaŋ buɔr lia kɛl, lia cikɛ rɛw. Lia kɛl, lia cikɛ rɛw. Liɛŋɛ jɛ kɔa yɛn wä tia Gambɛla, tia kɛ Ethiopia, tia kɛ Kenya, tia kɛ Uganda, tia nikä. Amäni dhɔl kɔn thu yiër go̱o̱r kɛ wä yiër. Ci ben ni gua, mäni dhɔl Europe ci ben ni gua ko. Ba la̱t a la̱t kɔn diaal. Mëë dan jɛ kɔc ciöt cu na but. Ɛŋu cɔɔl na ŋu but i̱ dhɔl Europe dee kɛ ben ɔ. Kä dhɔl wä kɛ thiek kɛ dɔk mɛnɛ ka wɛ ram mi thiek dɔk mɛnɛ ram mi thiek kɛ dɔk mɛnɛ ti kɛ la̱t. Mëë dɔk mɛnɛ ku jɛ. Biɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bi rɔ go̱r yio̱w ti kɛ dee bi te la̱t. But mi thiec dɔk mɛnɛ i̱ dee jiɔ bɛrɛ. Lakin lar ni yɛ lär kä ɣöö nɛnɛ. Ci nɛ wä te duun Riek Machar. Cakɔ wä tɛr ni duŋ a tɛr ni duŋ gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɛn diaal kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Dee nɛ tɛr duun Riek Machar ni a duun tɛr Riek Machar ba duun tɛr. Kɛ ɣöö gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ni ba tɛr duun Riek Machar bakɔ tɛr ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Cakɔ tɛr Riek Machar tɛk a ɣöö tɛk a ji̱ nɔn bakɔ tɛr ɣöö gaat nuɔ̱ɔ̱rä mɛn a nä ja̱a̱ŋ. Bakɔ tɛɛrɛ wä gat Nuäärä mi a na ja̱ŋ cia nɛn kä Nasir. Duŋ Tɔɔr cia nɛn kä Nasir. Duŋ Tɔɔr gilɛ a jɛn ɛ ŋot Majur. Duŋ Tɔɔr gilɛ kä rɔa a jɛn ɛ ŋot Majur. Liɛŋ a jɛ kua yɛn ja̱ŋ a jɛ wä ŋi̱thdun. Duŋ Tɔɔr gilɛ a jɛn ɛ ŋot Majur. Majur ca dee ŋot cäŋ mi a käp. Lakin kɛ wä cɛ Tɔɔr gilɛ na. Kɔn Nuäärä mi ci raan mi ci ɛn a cuɔl kɛ jɛ kɛ ram mi di̱i̱t mi käji̱. Jɛ lar jɛ kɔal yɛn yin ja̱a̱ŋ. Cɛ jiök nɛnɛ. Ɛn biarä kaŋ tɛyarä biarä kaŋ ro̱n ɛn biarä no̱ŋ Uganda bia kui̱ŋ ni rɛy South Sudan. Tia riɛk. Na kɛ ŋarä. Gat Nuäärä ma bi riɛmdɛ pɛn, ma bi riɛmdɛ rɔ pär pɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi kui̱c nɛ ɛmɔ. Tia kɛ lar yɛn ja̱a̱ŋ. Mɛrkɛ mɛ cɛ nan, Australia cɛ nan, Canada cɛ nan, liɛŋ a gɔaa yɛn ji̱ Canada kɛ ji̱ Australia, share jɛ message mɛ very important. Jiɛ rial a rɔɔkä. Ma ji̱n buɔc mi dual ji̱n. Kala la rɛk a raŋ ɛn cɛ dual. Kä ma ji̱ ram mi gueth ji̱n ciek ji̱n wut ci bom ni yio̱w can yio̱w ci gua̱ yio̱w ni cɛ thuɔ̱k. Nɛnɛ cɛ go̱r a pa̱ny kɔn liɛp ni jɛ. Kä mi wä la kac. Mi kä la thuɔ̱k. Mi wä la wä ni ci ka jɔw ja̱a̱ŋ. A ram nan ci duɔ̱ɔ̱r dee lɛr. Ca ŋal jiɛ ca kap cuɔ̱ŋ thilɛ mi ca lɛl. Ca continue ni makama ni kiɛn a gui̱ni kɔn waŋdan. Gui̱ni gua ba kɔ naŋ thi̱n, gua ba na naŋ thi̱n kɛn ja̱a̱ŋ gui̱ni waŋdan. Cɛ rɛ mi ca lɛl makama gui̱ni kɔn waŋdan ca ruac thi̱n gui̱ni ni mi gua ba wä thuɔ̱k thi̱n ɔ. Kɔn Nuäär mi ciɛ jiön ni ba kui̱ gua bi wä thuɔ̱k thi̱n ɔ. Kɔn ba gui̱ni gua bi wä thuɔ̱k thi̱n cakɔ pɛth bä. Mi wee kään wä ruac mɛ cɛ thuɔ̱k ram mi nan ci duɔ̱ɔ̱r dee lɛr kɛ ram mi gɔɔ duɔ̱ɔ̱r. Ala bä wä kuɛn muny na agitate. Ma ram mi muny na agitate, ma ram mi guan kayɛ mi go̱o̱n ɣöö nɛ ben agitate kɛ ɣöö nɛ dee garɛ dee kɛ na. Ŋo̱o̱dɛ bä kɔn ɛ guic. Ŋo̱o̱dɛ bä kɔn ɛ guic. Ma group nan ciɛ dee lɛl, ma group mi cia ŋäc yɛn ja̱a̱ŋ. Wunɛ kä ruac yɛn ja̱a̱ŋ kam ni kun. Ka bɛrɛ mɛ jiɛkɛ. Ka bɛrɛ mɛ dee gat rɛy lät kä duɔl lo̱ŋ nɛ yɛ kɔn Nuäärä. Ŋuanɛ ɣöö ma kamɛ diɛn an wiak thi̱n kɛnɛ amäth. Ma wiak kɛ ma kamɛ diɛn amäth, but gaat Nuäär ti kɔn. Cia bi nyɔk yɛn ja̱a̱ŋ lan ni yɛ thuɔ̱k. Mark my word, cäŋ biakɛ Uganda, biakɛ tayara, biakɛ America, biakɛ ŋa ka yɛnɛ. Kuɔn Nuäär mi yi randɛ nä without no good proof, without no good evidence. Tɛɛkɛ yɛ for life. Jɛ lar yɛ gɔaa. Kɔn nɛy thin America mi guɛy ni lɔrä. Ji̱ Australia guɛy ni kɛ lɔrä. Ji̱ Australia guɛy ni kɛ lɔrä. Ji̱ Canada guɛy ni kɛ lɔrä. Cia ŋäc mi te lo̱c na cia ŋäc cak lo̱c kɔn Nuäär ya ŋäc ci ni dee mi lep yɛ wala kɔn ba mɛ bi lɛl ba lɛl ni jɛ. Banɛ bä guɛth wanɛ thi̱n ɔ. Lɛl ni jɛ. Banɛ bä guɛth wanɛ thi̱n ɔ. Share jɛ video mɛ very important tɛ mi go̱r kɛ lɛnɛ dɛ kä Jubɛ. Ji̱ ram nan guan ka̱i̱ mi na laŋ ɣöö Dɛn Tɔŋ ciɛ na kɔ ciɛ kä tɛm ba lɛl no ka jiɔni yɛ liɛŋ a jɛ gɔaa yɛn, yɛn cam jɛ Nuäär ti kɔn te thaŋ kun ka i̱ ɣöö te thaŋ wee mɛn yɛ thaŋ wee mɛn yɛn cam jɛ Nuäär cɛ lar yɛ gɔaa. Cɛ la ni ɣöö Gat Macar kɛnɛ yɔ̱ŋ Nuäärä. Cɛ la ni ɣöö Gat Macar ca nä no ka jiɔ ca nä. Cɛ la ni ɣöö Puɔt Kaŋ ca nä no ka jiɔ ca nä jiɔ tɛm go̱r ba lɛr kɛ. Different between ɣöö tɛkɛ plan mi go̱r kɛ ba lɛr kɛnɛ different kɛ ɣöö nɛ tɛ plan mi ca lɛr. Tɛ ti kɛ rɛw ti go̱o̱l anaŋ kɛ. Mä tɛ mä ca lɛr banɛ jɛ liŋ kɔn diaal kä banɛ jɛ, lakin plan ka̱n lɛr. La go̱o̱r ɛ wä ba ŋa̱c na jɛn kɛ mial rɔɔdɛ ni. Mä la no̱o̱ŋ ni yɛ mä go̱o̱r kɛ wä ba lɛr, cä no̱o̱ŋ ni yɛ mä ca lɛr. Mä ca lɛr cɛ thuɔ̱k. Ji̱n gua̱n kac rɔl bi liŋ ruac Dɛn Tɔŋ ciɛ na kɔ ji̱ ca mɛn kɔ lɛ no̱o̱ŋ cä go̱o̱r kɛ kac. Cu mi ka lar cu nɔ lɛpda. Mi cä lar ɛ wä jɛn kɛ plan mi lar kɛ ja̱a̱ŋ ni go̱o̱r kɛ wä garɛ bakɛ lɛr kä duɔ̱ɔ̱r. Including Gat Macar. A jɛ ni ben ŋa̱r ba bä lar yɛ. Kä bia jɛ bä ca gɔr kä social media ni. Garɛ ca wä ba kä lär kä duɔ̱ɔ̱r including Gat Macar. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ plan te ja̱a̱ŋ kä ja̱a̱ŋ buɔɔr. Ɛ plan ja̱a̱ŋ kä ja̱a̱ŋ buɔɔr. Ko ca jiɛ thilɛ evidence. Thilɛ ba kum ni kɛ ŋa nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn. Don a lɛl ɔ diɛ kɛn na diɛ ki̱r ɔ jɔl jiɛn wi̱i̱ diɛ kun na jiɛn ca lɛl ɛ kɛn. Ba tanɛ guic ŋän ba bi jiɔni yɛn diaal ma thiec jɛ mɛ go̱rɛ jɛ mɛ ni ma yɛn ti cakɛ Jubɛ go̱rɛ jɛ gɔaa. Na walɛ bia clear kä ŋä ma mɛ tuɔɔk puc. Kɛ ma raam mɛ ciɛ gɔrɛ go̱rɛ nɔ bɛ wi̱c nuɔrɛ bɛ ŋa̱c ko̱kɛn kɛn garɛ bol a yuɔrɔ kɔn a bil bak banɛ kulɛ bi rɔal garɛ bak kɔn bi täm bä ci ran tɛ wä ni nɛnɛ bä naŋ jɛ nɛ. Naŋɛ jɛ nɛ final mi bä lar ji̱ naŋɛ jɛ nɛ. Naŋɛ jɛ la go̱r ba kɔn agitate ba kɔn lɔ guic täm bä ci ran kɔn wä tɛ wä ni. Kä nhok dan gat kɔn tɛ wä ni. Mi nhɔanɛ kɛ ŋa̱r mi a lär kä duɔ̱ɔ̱r den ŋɛ̈ny kɛ can den ŋɛ̈ny. Dee kɔn ɣöö duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Sometime la ɣöö kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ci bi tuɔɔk. Kä la ɣöö kɛ duɔ̱ɔ̱r mi bi tuɔɔk. Kuɔ ram mi gua̱n tɛ̈r ɔ mi cɛ but kuɛ ji̱ agitate. La ɣöö ji̱ riɛk mi ken tuɔɔk kɛ ɣöö bɛ kul nɛn bi pua̱a̱r bɛ buɔ̱mdu kul nɛn tɛɛ wäni. Bɛ buɔ̱mdu kul nɛn tɛɛ wäni bɛ buɔ̱m bɛ kul nyɔk kɛ däk. Bɛ buɔ̱m ɛmɔ bɛ kulɛ nyɔk kɛ däk. A jɛ la tuɔɔk nɔnɔ. So dee kɔn a ji̱ ti pa̱ny ca wee dee kɔn a ji̱ ti ba buɔ̱m na kulɛ wi̱i̱ a i̱ ɣöö ŋot kɛ buɔ̱m. Ɛn nuɔ̱ɔ̱rä ŋot kɛ nhɔk kɛ gaatkiɛn. Ɛn nuɔ̱ɔ̱rä ca gat rɛ a pa̱r wee kɛ ŋot nhɔk kɛ kɛ. Dee kɔn ɣɔn bänɔ. Dee kɔn ɣɔn ɛn gat rɛ nɛnɛ ɛn gat rɛ ca na diaal nuɔ̱ɔ̱rä a gat rɛ ku pa̱r wee kɛn cäŋ ca rɛ na thimɛ dee tuɔɔk. Kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä mɔnɛ kɛ gɔ̱a̱ŋ gat rɛ bikɛ ŋɛ̈ny. Dee kɔn ɣɔn bä dee buɔ̱mdan dee ɣɔn kä a i̱ ɣöö buɔ̱mdɛ tɛɛ wäni. Mɛ ca ku tuɔɔk nɛn dee buɔ̱mdɛ tɛɛ wäni a i̱ ɣöö dee kɔn ɣɔn bä. Tɔ diaal däk kɛ tuɔɔk. Lakin naŋ nɛ jɛ. Naŋ nɛ jɛ kɛ duɔ̱p da̱ŋ rɛw go̱o̱nɛ malum mi gɔaa naŋ nɛ jɛ kɛ duɔ̱p da̱ŋ rɛw. Naŋ nɛ jɛ kɛ duɔ̱p da̱ŋ rɛw ciɛ duɔ̱p kɛl naŋ ɛ lap ɣöö ɛ ɣɔn mi wan kɛ ni ji̱ mi go̱r ɣöö ba buɔ̱mdu guic. Kɛnɛ ɣɔn mi guic ɣän ji̱ ŋot i̱ nhɔk jɛ raandu kɛ ciɛ nhɔk. Kɛ ɣöö politic ŋa̱r kɛ ni jɛ. Kɛ ɣöö mi yakɛ naŋ gat däŋ wut tuɔɔk. Nɛ gat rɛ buɔt i̱ rɛ diɛn thiec ɛn gat rɛ mi yakɛ ni rɛ pany däŋ wut tuɔɔk. Mɔ ɛŋɛ kɛ star. Yɛn ɔ star tɛ nhial mɔ ɛŋɛ star yɛn ji̱ Australia kɛnɛ ji̱ Canada kɛ ji̱ US. Mɔ ɛŋɛ kɛ star. Mɛnɛ yɛn nyier ti kɔ la tiak kä Clubhouse mɔ cɛ ŋɛ kɛ star. La tiak kä diɛrɛ kä TikTok ti cia ben walɛ mɔ ɛŋɛ kɛ star. A jɛ ɛn dee lar yɛn wianɛ mɔ ɛn wä yɛn pua̱nykun yɛn nuɔrä nɛnɛ ɛ ɣɔn. Cuɔnɛ jɛ naŋ bä ɛ kac kä cuɔnɛ jɛ naŋ 100%. Naŋ nɛ jɛ la bi wä malum mi ben. Wan kɛ ni kɔn ba kɔn jiɛ bum kɔn. Lar kɛ jɛ lap thuɔ ba kɔn jiɛ bum kɔn. Lar kɛ jɛ lap wɛ mɛt ba kɔn jiɛ bum kɔn. Lar kɛ jɛ lar gatdan yɛ kulɛ wen nɛ wɛ rɛ dhɔaat ya jiɔ gat rɛ dhɔaat diŋ bä ni dhɔaat jiɛ rom ni dhot. Ku kɛn ŋa̱c kɛn wä canɛ gat rɛ par wi̱i̱ kɛ mɛ canɛ biɛt kɛ mi dee ca ruac kɛ kui̱ gaat nɛ kɛ lo̱o̱kiɛn ni kɛn wä gat rɛ canɛ kɛ par wi̱i̱ gat rɛ kanɛ kɛ par wi̱i̱. Guɛc nɛnɛ wä ŋu mi lät kɛnɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱r mi cɛ wä guic in läti. Bä rɔ ku rial la kä bi wä mi lät dun kuɛ guic ni guic ji̱ lät di ŋa̱n ɛ inɛn. So kɔn ɛ gui̱dun. A jɛn in bɛ ŋäraar in bap la yɛn wä diaal wä guɛc nɛ Jubɛ. Guɛc nɛ Jubɛ in wäärä kɛ run kɛ muɔl in juɔmɛ kɛ lu guɛc nɛ Jubɛ. Guɛc nɛ bi lɛr kä Jubɛ mɔ. Mɛ wä tuɔɔ ji̱ cɛ surprise. Mɛ wä tuɔɔ a ji̱ cɛ surprise. So kä mɛ kärɛ tuɔɔ a ji̱ cɛ surprise. Mɛ kärɛ tuɔɔ a ji̱ cɛ surprise kä mɛ wee tuɔɔ a ji̱ cɛ surprise. Wan kɛn buɔ̱mdan mɛ kärɛ tuɔɔ wan kɛn buɔ̱mdan kä mɛ wee tuɔɔ. Wee nɛ ca kɔn dhɔl banɛ wä kä mɛ wanɛ thi̱n ɔ. Wee wä tuɔɔ ca kɔn dhɔl ti kɛ Australia ti Canada ti kɛ US. Bi rɔ ku yal kɛn a mäth. Bi tha̱a̱ŋ a cuɔp lɛɛr kɔn ni na dhian bi kɔ cuɔp lɛɛr. Kɔ kɔn ni lo̱ŋ ni dhɔal bi kɔ cuɔp lɛɛr. Ji̱ ram bi lɛ ben lɛt ɔ bi tha̱a̱ŋ lɛ ben nyɔl lɛn ni ko̱n la ya thuk na diaal cäŋ kɛl. Ca thuk na cäŋ kɛl mi wee la mi ci tuɔɔk puc bia kɔ cuɔp lɛɛr yɛn tha̱a̱ŋ nath. Ca bi dhal ɛ ticket dä. Ticket dä cäŋ bi dhal bia kɔ cuɔp lɛɛr. Kä ma kärɛ tuɔɔk ɔkɛ kä ɣɔn kɛn buɔ̱mdan banɛ biɛt. Cuɔn buɔ̱mdan nyuth bä cuɔn ɛ nyuth kɔn buɔ̱m kɔ lan nɛ jɛ kɔ lat ɛ jɛ. Ŋä la nɛ yio̱ cä kɔn bi mam. Rukɛl mɔ diɔk gaar rial ni mëë da̱ŋ gaar derɛ nɛn gaar kä dɔ̱ŋ dee go̱r solution nɔ. Thim bi kɔn mam. Mi ɣɔɔ tekɛ media thim bi kɔn mam. Mi ɣɔɔ tekɛ Facebook mi ruac kɛ na ciɛ mi ruac ɛmɛ. Thilɛ mɛ bi kɔn mam wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Thilɛ mɛ bi kɔn mam ba la nööŋ kɛ raar ba bɛ kuɛ raar jɛn ɛ kɛ mia ben ɔ. Thilɛ mɛ bi kɔn mia mam cɛ kɛ 83 mëë ca ga ja nɛ video thil jɛ mëë da nɛ ca nak la barkɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Thilɛ video a i̱ ɣöö a SPLM mɛ nööŋ jɛ barkɛ nuɔ̱ɔ̱rä nak kɛ jɔrɔl nuɔ̱ɔ̱rä thil mɛ nyuɔth jɛ. Thilɛ ɔ evidence ya nuɔ̱ɔ̱rä ca kɛ nä thilɛ evidence ca jɔrɔl nuɔ̱ɔ̱rä ya kɛ bar wa na bar kɛ squad kɛ ta kɛ fire squad thilɛ ram mɛ nɛn jɛ. Ti diaal cikɛ thuɔ̱k nɛ kɛ 83, 84, 85 mɛnɛ 91, 92 cikɛ thuɔ̱k ti diaal tɔ. Ci duɔth nɛ time ci ben time rat Galuk rat. Go̱r ma lum a biɛ go̱r gar maar. Galuk kɛ Nyandɔw, kɛ Cieŋ Nɔa, kɛ warriors ni nyɛr ti warriors ni, kɛ kɔaŋ kɛ Europe, la thar jaliey. Kɔn gaat diaal tanɛ kɛ media, media ni kɔn diaal. Nɛnɛ go̱o̱r ni banɛ thara banɛ wä go̱o̱r. Nɛ go̱o̱r bi lɛtɛ. Canɛ jɛ go̱o̱r kɛ wä duŋ ka i̱ wä go̱o̱r ni jɛ kɛ gaat nuɔrä. Banɛ kula nuɔrä wä ŋum lɛ rɔɔdɛ. Go̱o̱r ni jɛ kɛ kui̱ gaat nuɔrä. Naŋɛ riɛrɛ cɛ lar ji̱ mɛ. Cu jɛ naŋ a dhɛ ɛ lar ji̱ a i̱ wä, ɛ lar nor, ɛ lar gaat nuɔrä. Naŋ lät as ji̱n gaat nuɔrä. A ji̱n gat nuɔrä naŋ lät as gat nuɔrä. Ci bi naŋ ni jɛ as organization, pal organization tuŋ ni thɔŋ mi. Naŋ as gat nuɔrä. Ɛn raan ti organization du, lakin nɛnɛ ci ben ɛ dhɔal ɛ duŋ gat nuɔrä. Ma wa naŋ kɛn kɛ duɔp na lɛl kɛ jɛ kɛn banɛ guiy ni jɛ lɛr. Banɛ guiy mɔ ti thin ɔ bɛ wä thuɔɔdi. Ma wa noŋ lap dhɔal. Kä dhɔl ni nuɔrä canɛ jɛ bi nhɔ. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Canɛ jɛ bi nhɔ. Ma dhɔl kɛn ni nɛy kɔn wun ni nuɔrɛ ci nɛy ɛ bi nhɔk. But ma lar kɛn ni jɛ. Kɛ luk cier kɛ mi kɛn kä dee wä kɛ luɔw. Bi garä ba rɔw depend rɛy luɔw kɛ evidence ni kiɛn tëëkɛ. Mɛ wee wä kään cɛ luk cɛ nyan ci ku duɔth ni ɣöö ci rɔ duŋ cieŋ cɛ ben cieŋ la duŋ cieŋ. Ci nɛ gaat nuɔrɛ bi päl. Ɣöö kɔn nuɔrɛ ci nɛ bi päl. Ba kɔ tɛr to the maximum. But ma nɛ duun luɔw a bikɛ luk. Ɛ ba luk kiɛn ba cuŋ kiɛn dueer kiɛn ba kɛ lat kɛn. Kä ba mi guic kɛn ba lat kɛn ma tekɛ lep ɛ ŋarä. Thim bikɛ nyan kä cikɛ gɔ̱a̱r. Ɛ jɛ ni bit kɛn ɛ ci nɛ bit kɛ ɣöö nɛnɛ ɛn ci nɛ ruac ni ciaŋ thin ɛ ɣöö nɛ ɣöö kɛn tekɛ kɛ lep kä tekɛ kɛ organization ɛ te nyin kɛn ba kɛ lat kɛn. But mi wee ben kä duun nuɔrä la dhɔl ni nuɔrä. Yɛn ja̱a̱ŋa. Cäŋ nɛ gat kɔn te yɛ kɛɛl bia kui̱ a diɛ rit. Mark my word. Nɛ gat kuɛl a but guɛy te yɛ kɛɛl bia kui̱ ca rɔ diɛ rit. Nuɔr lä ɣɛ dhɔal. Nuɔr lä ɣɛ dhɔal. Mi wɛ nu la dhɔal. Cia can te riɛk. A jɛn kuak lo̱n 2013 ko ɛ dhɔal. Jɛn kuak lo̱n ni na bok rɛy ji̱ käny ɛ dhɔal. Jɛn kuak lo̱n bok ca bo̱r rɛy lɔk ɛ dhɔal. Kɔ lo̱k ni dhɔal. Dhɔal cakɔ jɛ nhɔk. Kɔn nuɔrɛ cakɔ rap dhɔl yakɔ nhɔk. Kɔ liak kɛl liak yikɛ rɛw. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn ja̱a̱ŋ mani yɛn kɔn tiak kɛl ja̱a̱ŋ liak kɛl liak cikɛ rɛw. Liak ci la wi̱i̱ li̱w i̱ bi wä luny jɔw la li̱w bi wä. Kä cäŋ ki li̱w ko̱r ŋot ɛ bi li̱w. Cäŋ ki li̱w ko̱r ŋot ɛ bi li̱w. Mark my word. Mä ki li̱w ko̱r ɛmɛ tɛ̈r kɛ mɛ ŋot ɛ bi li̱w. Di bi li̱w ni kä America mɛ, di li̱w kä Australia, di li̱w kɛ, di jiɛn kɛ ju tɔth ɣän pa̱ny di li̱w Canada. Di jiɛn tɛn pa̱ny ni kɛ Africa, di bi li̱w kä Europe. Di jiɛn pa̱ny kä Africa kä di bi li̱w ni kä America mɛ. Liak gua̱a̱th, liak kɛl. Liak thilɛ gua̱a̱th mi ca gɔ̱a̱r jɛ wia̱a̱n mɛ gɔ̱a̱ ɛ. Jɛ lar yɛn ni. Jiɔni jɛn riɛk mi a ben kä liɛp ni jɛ kɛɛl. Mɛ wee tuɔɔ. A jɛ kɔn kɛɛl kä ma kärɛ tuɔɔ. Kä jɛn bi ram lu yɛn kä kɔn banɛ guɛy ni kɛ lɛr ban lɛr kɔn lat. A tɛmɛ ni walɛ mɛ kueŋ rɔ piny di jaŋgo. Kueŋ rɔ piny di jaŋgo doŋɛ. A diw doŋɛ kueŋ rɔ piny. Go̱r ni jɛ malum ɛmɛ mɛ ca lar ka diɛ kɛ lɛr kä duɔrɛ. A malum bä pee wuni. Go̱r ni jɛ kɔn diaal cɛ go̱r dɛn tɔŋ kɛ rɔadɛ Galuk. Kɔn diaal ɛn raan ɛ wunɛ kä kɔn ɛ very important. Yɛn i̱ diaal cia ben T7 ti yɛn very important yɛn diaal. Thil ram mi ci gɔaa kä yɛ yɛn very important. So derɛ jɛ lät. Lanɛ jɛ. Go̱r nɛ jɛ malum cɛ ben kä ŋä. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ, kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ ci ben yɛn ŋä mɛ lɛn duɔ̱ɔ̱p ti lɔ go̱r Galuk kɛnɛ Dijaŋgo kɛ gar ti kɔn kɛ Nyandɔw kɛ gar kɔn diaal. Lɛ a duɔ̱ɔ̱p dun lɔ go̱r. Cɛ duɔ̱ɔ̱p dee cɛ go̱r mi wɛ la mi kärɛ la wɛ la kac bɛ la ram mi ŋun jɛ. Ram mi ŋun jɛ jɛn tekɛ kac kä banɛ jɛ go̱r ba. Kä banɛ thuɔɔdɛ go̱r. Go̱r nɛ jɛ malum ɛn wäärä wä märun a ka duɔ̱ɔ̱p nɛ lät. Kä wa ku lɛr kä banɛ ku ŋa̱c ɣöö duɔ̱ɔ̱r ca la̱r mi nan kɛ thaam ɛnɛ kä duɔ̱ɔ̱r cɛ tuɔɔk. Ɛ ji̱ dhan ti jɛnɛ yɛn in tiakä South Sudan kä mani ti kä America mɛ wi̱c jan ti jɛnɛ kɛ wäärä märun wä muɔlä kɛ juɔmɛ kɛɛliw. Ɛ wi̱c jan kä weekend mɛ kɛɛliw wi̱c jan ni jɛ ti jɛnɛ kɛɛliw. Thank you and God bless you. Bi mal bi Kuoth Nuɔrä bɛ tëë kɛɛl, bi Kuoth Nuɔrä bɛ gaŋ Kuoth in diaal tia thin nɔ kä Kuoth Nuɔrä bɛ gaŋ Nuɔrä ti kɔn ti kä Jubɛ bɛ kɛ gaŋ.